Үнер көлөнө фонда тәлбахоола жекергеттери өйүр олкудук бу сырыга мархагылыгар Даниловтарга коллектив туз күйүнөн терраса тутан биетде жекерген үйрүтүн бүгүн биһиге корреспондент теңинен үллеһинне. Эрбицияга бир кем быстала суох ыйылан, өтүйө токтообоко тоңсуйан Даниловтар тәлгеһелеригер үле типтегинес. Бу үнер күлөнө фондатын үлеттере бир бес катчыта суох элбахоолок жекергенге терраса тутары көхтөктүк субботун юктур. Даниловтар жекергенлеригер бихи мандык карада болор. Үтөйнө орбуттен үчө жаныбын, нармандык оңура жакка Даниловтар марха калдыра. Күнү көрдөрбүт алты отун Татьяна Михайловна соотогун көрөнүстен атактыргар туруруктаах. Улахана токсуз класс боллам, кыракый игерелерем, уян жана. Балырыңыздан келеха жана хам-хамы токпун, ыйпыттара проблем найважнай токпун. Оно веранда дейбер, бу бойыл келенлер, нахай чуйды хата оңарона хайрэллер бит. Первый раз в жизни уже касылы бұға турдуд веранда тахо. Элбек оғылақ ғылға фонды көмете бөрі болбатақ. Бірағаниктарға бәләқ туғақ кейіленен соғычы өрі тосқай атшы. Онтын біз рейге үдіе башиымы Прометей тұтар компания Сергейен материалынан қачи бұд. Общественный төлтелерден, общественный организациялардан, коммерческий төлтелерден болғымты бұл декергенге бар болықтақ. Чолан әлбәк олақтырғы тиіммет, түгіммет үлгі. Оның бейгі бұл бейбіт үлебітінден көрдірек бүтін бағары бұд бұл атын төлтелерге қолы бұр болуын дейін біт. Татьяна қалғы дұрабы, әғір дейбей, оғылырғы үйірек. Өйгі қараққа ойылан бұд ұра сана сетен. Бүгін Даниловтарға жары күн. Тып-тап күрдік тұпсаға оңығылақ, саңа терасаға, саңа еңе чөп чарар, арылақ алаачы астанар, ғылжыттары үйері көрселдір. Фонд наға чөйді көмелесті, оғылан мүшті алға толыла. Білін, өтен тұратты ғыразы терасаларға осылған тұрқатан барын шөп айтып чайдейлер, хайылар. Дәлші сайынғы тұқыңызды арғыналылар. Қосын дейіп көдік телевизордарын ембатын тағарынна. Социалы бірайек салғанар, білген Даниловтар шағаны желерігер, күйоқ түлін ұмайбат, ититер седемден мәлігер. Оның электрическай оғынан сылыттан тоғыттар тұмны үйдерге сүйбе бес дұйынша құрдат ұстар. Әлбі қоғылақ марқы ғылын қалғатын, үйінер күліне фондата та қалар баққа, өсі да көмі терек болар саналақ. Екатерина Амосова, Жұлыс Нагентьев, марқа Чакускай.